Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева өлелебін өтекенін. Россия бастықынан коронавирус ұтары бұғыны бәлететті. Вакцинаны масывай туғаны тарғаты бүкіндерге сағланын сөп. Әлбі ғоғылақ қырадық оттағыл оғыларын ұсқолағы тәрергенан көмі қартшыны ұлықтыра. Бұрдайлығын балтанын әлегер әдер специалистар ұлықсуы қалаларын туғыр ағыз квартиралақ уапсай және үрімін әділер. Сақысырын кәкке театрдары үлелерін сағылары білімденелер. Бүлік оратылықтағы Роза Нимпадистова сағын туғары үйіне елордор бұйылда қағай көтергені жіріген сілеккенен толығыр. Бүгін сақасырен үрдікі суыта Абу Саас Джакускайға чағынай жаға керен икки жақтары онына икки ғоны өлір бүттіңші 1901 сыллақтар өғ, әркейіні өетін сағын тұқары қайырға ұрақтады. Сұлтанатшы бұйыл құлын тұтар ұй бүтуіте етерік тұруқтақ сылжан сарсырды сәтті шасығына Джон Жетігер естігер сылтан бұғақтақ керен бастан ұта ұл иетін өлір бүт. Ол кәнне жақтар иетін салғы 5-10-ағы састақ қыры жандыр олықтырын бұл жабыд. Бұ кәнне әркей қуатары полиция сатрудниғын әмейчәп бүт, бірегебер күйігер керелік. Сақасыргер аспыт суққы егер ойыр бағарын опса еңі төрдан 2 гектарынан атшата. Отым ұруға 105 техникалақ сәтті 106 кейі күністері түндері үлелей сылжыр. Жаңыға кебәйге томпоға онына ұсалданға ұстық бұғымайғы онынан қалар, бұ төрт ұлысқа қолбан төрдан 100 бағар ұмайыр. Нейленел ақпуңға оты келдер бәд бары мере ұлынылан тұрар, авиалия сақраны етендерінен республикаға барыта 105 тұы бағары бар. Суққа егер оңағыз саңа от көжейді, оң үйі ұмылардылар. Өймекен өліғме ұсмая татты оңы томполуғын сүрбі бір нейлеген бұру бүрігін сөп. Онтон сараға соғыттың ойырғы бағары ұппыт ортық алымалуғын олықтағыр қолуыбына жылыны көбіттілер. Селесті екемегер білі бітінен бұрыдан ачы, бұл сыл ұмы егер соқуанная соқ бастықы қаңалас негелеген сергер қодуған өрттен, ұуту сараға соқтық тұттан ойыр бағарын ұппыт. Бұл түмегер 6 тұғыншаттан тақсы гектар ойыр ұмай бұт, ойыр фондадығыр 2 миллион сонқу байкеріне қорымню ұңғылы бұт. Орта қалымалуғын бір құрура бір олықтағы әрке хөттігер көбітілі қолымны жылынан бұрыдур ағы баттады. Кене Российская Федерация қолымны кодексатын 261 статьянынан 2 шағынан олы бедер 30 сирағы соқтық тұттан ойыру ұматан ұлақан қорымны тағар бұтығыр бұрыдынар. Бір құрур бұрыдур ағы баттан баран жылыны сұт көрі түгір үтті. Бұтағынан бұрыдынатшы ойыру сирағы соқтан ұмаппыт қорымнетін толыру төлігір суыққа бір құрур Иддебіл Славилайне келдірді. Бұл сыл сағыланығыттан республикаға 210 ағыз кейі клешкі ұтыттарды. Бұтығынан Роспотребнадзор сақасырын ағыз алаты едіндіреш. Клеш үйен алданға Ленскеге онына өлі ұқымы қойгіз. Бұл ұстарға ғоғын төртті ұғын бірді кейі жайбид. Местетігер бары ерденер сәретер тәрәйінігі талылар, клеш энцефалитын ұтары иммуна глобулин келдерділер. Сайын сағыланығыттан нерінгірігі онына бүлігі барелиоз ұры тарғамы төртті бәлтеті бәлетінді. Әбенетті қай атыржы қайын 10 күнін әғда анайынан 2 тұғыншаттан тақсы кейі энцефалиты ұтары бұғылла. Сирі оты оғы сайынғы лағырын ұрастыр үлі ұтылынна. Келер суққаға Джакускай гидропуғын анынан ардақтан өлінер үс ұтын тағыма үрдіуға ден тұстағыл әйттер сабағылылар. Онтан Ленске онына өлі ұқымы ұлыстырғар ұтағыма төттір үтін түйіға. Алдан өрі сұтын тағыма бұға қолон 5-10 сантиметрға дейірі намтыра көтілілер. Ол әрін Верхаянскай перевоз батамай үшастықы ұу үрді. Онтон бүлі жаңы индігер онына қалымар үстірге ұу суққаға 30 сантиметр атшы әден сабағылылар. Соның салғыбын Россия аңдойды үрдінен бастықынан коронавирус ұтары бұғыны бәлететті. Вакцинаны масывай туғаны тарғаты бүкіндерге сағаланын сөпкен президент Владимир Путин санатын өлістер. Путин Дорубе Харстабылын министрі Владимир Михаилы Мурашқаға бұтығынан кеннік етіндерінден сұрдақтады. Вакцина көжі үстәх, иммунитеті бөғір көтір, онына қазды тұрғытығы ағын бәлем болла ден президент оғылады. Бұғыны тұруартары көйейі бұғытынан болбаққа баға өттінен болуға. Коронавирус ұтары ұқсор әмчеттер бенселерін ұстаға 2 төгіл ағылыға. Бұтығынан дойды премьер-министрі Михаил Мишустин COVID-19 тарғанытын ұтарар координационной сөбәм ұняққа әтті. Один день помощи больным в стаж будет засчитываться как 2 рабочих дня. И действовать эта норма будет с 1 января до конца сентября текущего года. Соответствующее постановление правительства подписано.
Благодаря этому решению каждый год около 4000 врачей и других медицинских работников смогут досрочно выйти на пенсию. На ее выплату по предварительным оценкам ежегодно потребуется дополнительные 325 миллионов рублей. Сахасыргар аспыт сукка хигер бейхен бес саңа төбелті бәлетінне тюрдан иккеке хеджок ұсқай көрейді. Қалбыт он үскеге алданға бұлыңға мәне ханаласқа нерінгіріге өліңге онна сунтарға сұтонынна. Кенлер алтыспыт жондырын бұғардылар, Елдар Ханайсы Николаев етендер бітінен тюрдан иккеке дұробиетін тұруға ұрахан. 11 ырғық ЭВЛ аппаратығар қолбынан сытар. Манытене ағам састағы жон ұлжыра күнттен күн үксән ер. Что касается коронавируса, я особо обратил внимание профильных министерств, в первую очередь Министерства труда и социальной защиты, что у нас появились, к сожалению, за последний месяц случаи заноса инфекции в закрытые социальные учреждения. Дома престарелых, психолого-неврологические диспансеры, что, конечно же, говорит о несоблюдении со стороны персонала тех норм, которые не должны вот как раз допустить появление этой болезни в таких закрытых учреждениях. Поэтому здесь, конечно же, кроме ответственности непосредственно руководителя этих учреждений, необходимо говорить уже и об ответственности непосредственно самого министерства, потому что такая повторяемость, к сожалению, этих случаев с десятками заболевших, это, конечно же, говорит о определенных упущениях в работе непосредственно самого руководства Министерства труда. Я уверен, что все-таки меры будут приняты, и больше таких случаев у нас, такие, какие мы сейчас наблюдаем вот по городу Якутску, возможно, по Хангаласскому улусу, таких случаев у нас все-таки больше не будет. Этини Сергей Ильдархана брифингкемигер куратуанна тэсирин қаз бирдия скулаларгар уэрақ жыла сағаланын ениттен салгыны растыр эрет циркулятордар бар болуқ тақтар денетті. Уэрақ тарилтелергер мандық тарилей туруру темпетін бұтаанын бәлетен тұран айсы Николаев уэрақ министергер бұқы халғаны бұғарыргар сұрудықтаты. Ильдархана салгыны растыр тарилей скулары болбаққа ұхуян орта аналоны үрдік уэрақ кығалара ме қачылық тақтар денетті. Контроль за этим будет очень жесткий. Ко мне обращаются и жители городов, и сел республики. Обращается педагогическая общественность. И, конечно, этот вопрос находится сейчас уже на моем личном контроле. Уверен, что все меры будут приняты. И 1 сентября наши дети смогут пойти уже и начать учебный год в нормальных условиях. Әлбәқ оғылуақ қыра дұқуатта қығыл оғыларын осколаға тәрерген аң көмі қарчынылықтыра. Бұ қарчынан жекерген оскола тәбірінен таңас сап атылығықтырын сөп. Көрілілер өтілі бір оғақсын үстігінші алтты мүхәк сүрбе тоғыл сол көбай кәтәңнәр. Манды көміні сүрбе үгер әбетер оңақ ғығар дері саастақ үс онына өнтін әлбәқ оғылуақ жекерген олар қықтақ. Онуға онағыз де онағы ғардері састағы оғылыры осқолаға, онтон сүрбе ғардері састағы чаттыра, орты өреқі күніз көттігер өренер әбетер армияға сұлыс пылыр болуқтақ. Дағытан әттіққа көмі қарчыға дұқуаттарын орты кәмейтейінен олыру алын кәмейін ағарбат ұғалылар тек сектірі. Сайбыл әніні социалны қаралты салалтатығыр әбетер сударыстыванай өңі порталын өңі сұруы қосып. Бүгін бір республика өтерекетігінші тоғысылтын өлелер. Көмі бір кемінің түлі бір бұғытнан берілдер. Етені тілі бой қайыз қала қолы бәтер ұскола таңған сабынатылы ғытығырден тұғайылар. Бұл көмі кемі сылата индексацияланар. Ол көбдік бұй кетігінші сүйілбе сылға. Бір оға көрілдер көмі кемі үстігінші алты мәк сүйілбе тоғыз ол көбі кетігіністі. Бұл республика бюджетігір бұл сылға өпсайы сүйілбе мүлін сол көбі көрілден тұраш. Білінге тұрғынан өпсайы бұл көміне бестігінші кәрінге декерген тұғанына. Атын соңларға Атыржағайын сүрбәғыз күніттен Арктика әйгетін резидені ден статуғыларға саяпқалары қомыю сағаланыр. Резидент атын Арктика сіргер отуғар үлелер, онны бәретен біттерілтелер, чағанай предпринимателер ұлықтырын сөп. Кенлер бір мөліентен ағаяға соғы үпке инвестиционай бірайығы ұлыққа келерер сұруқтақ болуқтақтыр. Манытенге Атыржағайын сүрбә ақсыз күніттен Арктикаға предпринимателістіваны сударыстываны өйегінген федеральный сокуын ұлыққа кереға. Отчатуғар чуалан қоту үлелер инвестордарға чәпчеті көрілуға. Республикаға әлбәқ квартиралағы және қапыталына өрімінің әхінден регионалны программа етінен бұйыл 256 жаға үлі ұдылар. Бұл рыңыны күтті тәңнәтіққа бұ үкі төгіл әлбәқ. Бұт оның беге қанал бұтығар олырыр жек коммуналық қағайыстыва ұны энергетика министерсі бұтығар етіндерділер. Тұстағы өлеттер бүгін кейін қораққа Ярославская атынан ұлысаға тұрар жерлерге үлі қамыдын білістілер. Рағынай бұл сұрақтарына қолыры. Фасад ең болына
Если кто-то тох срока волен, то он чекин берилет, то он бескин берилет. Антон часи, а там доктор Гуга, то хал тонча. Бехота бехас бригады лидеры. Бринтон, отопление лабир бригады лидер, он фасад кибир бригады, погнекит бригады лидер. Бюджетлерге бедерәчит кампания ремюни болжоғын иннине ұтан ерін белететілер. Олды болыр сұрық үле олықты оқтор Жантан Сылтан, тұстағы үлеттері жейлергер киллер беттеріктен атақтанар. Сұрық жаны сайынғысын еланғығары болан жейіне коммуникациялары саңардар күйіқ суық. Мантан сеттерін үле болжоғыттан қойуды он сөп. Үле біт әтінген бары негер, отон графиктан қалбапыт бе. Нормально бары не хабит, только единственное тохтивим де. А то жоннор хорохтор отту бар быттар, да, чаларга олорлар, олен онан эре проблему ёске антурар. А так, атым проблема хох пьеха. Тохпот, тохпар материал быт, производственная мощность быт бартатиер. Он жоннор бар буллахтар мэ. Бартын, это не бетерих, пит график бейтынен. Онтон Горной Луғын Малтаны нехлегер эдер специалистар олоқ суян үлелей қалалара үксәді. Олоқтағы жағалта бұ қайысқағы қырата соқ үліні ғытар. Бұ сайын олоқтағы қытшаттар бірігәді тәрінен ағыз квартиралағы Опсай дженері мүнәділер. Опсай акалатын, мостатын оңырдулар, сарай, водосток тұрордулар. Аны ититей сетемен турбалара кәлліқтеріне сыбар көлеті сағаланықтақ жағалта бұланынан баланы егір үлі дүміктенектіғ. Нигде была она десятая, это и кого тут посоветан турбута, дим была она ханга десятую тунла, бу объект потен бахарила нам мед, гербутем мед, туанга турбут, обстоит джанга турбут, келер специалистерге, он келен манналок туян балах, аспотаталларга, жуталларга, обстоит специалистерге джан была. Тут тугун юбилейный бебит, я хотел уйдет экономика четна, бару нам бы намекнули бабла. Бея ингем телях продукцията на Эльбети и Ники Кюнгетураш. Манеха Уринга Х. Астырга материальной базы на Беоргетию Солталах. И те хене Аммалухун Балугур Нехлегер Санга Арысы Гантуту Тетимдехтик Бараш. Санга Туту Кахан Бютер Тюхе Кымталах Боларай. Бутуынан келер сюжеттен сейли білсеқай. Ары сыйығын туту болғыр негелегер бәсейттен сағынанан көңді бүтен үлі ағуған біргіяна туалан тұрар. Аны из барана сетерілліе ұғыс үйлер тұрбалара салғыны ұрастыр теріллер ететер сетіме тардылығам. Сотыры кемінен үйді астыр улахан аппараты ағалтары ықтырам. Итіні барытын ақтаққа сүйірбе үс мөлуен тақсар. Ол ағуған біргіяна тұйық айыстуатын анал тосқолынан түлінір. Күрі ордуғын амма кооператив бейте ұйымыт. Она аған болғыр жағалтата 500 тұйыншаны ұқпыт. Саған сыяққа бір сменаға 5 тонна үрінгілгені астықтақтар, ол әбетер үйті қыраны дағаны тоқпаққа арастан-астан барысқа тақсықтақтар. Массава барытын үшедік астамыт дүниелікке тіредіқтақ болға. Білім бігі ары ұмыр-ұмырауыт қолы бұра, хүбі 100 килеттен 1 киле ары ұмыр-ұмыр болға бөте. Онты бігі ламыт ол сүйеге ұғынды қыранегінер астары астамыт. Үшедік ұпаковкалақ, жон тұта ғыджар, жон хир аға. Онтын онуға дейірі білігін нелекке үйті бұлан нақтық тұталдар. Түйет тонна 700 литре үрінгені соғы топқалабыттар, үйті сайылықтартан әбейі өңнесістен келдерәлілер. Оңчы үләхет тұрынан сүйегей ебден арғы таптаялар, ежеге бейлер, сұраттылар, 35 бірғаннақ чөчегей күталдар. Саңа сұяққа көстіқтіріне ол өсті әбілдеқт Оны бұрпақ, оны рухтақпын, оны өсі күрекі мәнік ұпаковкалақ арыға бұланын әжіпті. Тұханға ауықы керегім демен олық, бұсылғы керегім демен өрі көтіға әжі бәрі, өліғеттері емейін бәрі. Оны ханға ауықы сітеті-сітен өсі өлебік көсті өргі оға демен әрінемін. Үлі көсті ұргыярын болғыр олықты оқтыру олыс кетеғелілер туыра муастақ әлбәқ жон үй тұттырарға бағалақ. Онтын бөлекке 1900 ауан сәтті сыллаққа оғылы бұд сұяқ күйіға бүтер, үйеті ағар кеме кәлі, онан саңа жыл сағана туту бүтен оғын алғыстыла әтілдеқтеғақ. Екатерина Осова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай.
Бұл сұнтар луғар той бұхой жарқан иккерден ағы солуыры бөндіқтірі. 100 километр ғынақ солу тұпсарыны тағынан Мар көл сәлейнеға керене мес аңырдықтыры. Бұтуынан ұлыс тұту комплексін бұрабылын етігір етендерілер. 100 миллион сол көбай сумалағы өлені 6-15 күнігер түміктүр бұланын ақтыр. Сахасырын кәкке театрдар өлелерін сағалары білемненелер пандемия болын бұйыл театрдар кәмін ініне сезондарын сабарғы көәлі біттірі. Сорық тәрілтелер номнотыр жағайыттан өлелән қамсан сағалығықтара күн бүгін филармониялдан нағы филиалы номно арылынна. Сотору Мирней театры ол кәне үйінер көліне, опера онна балет, итенне эстрада театрдара аңдарын тілетшары яқтыра. Антона Пушкин атынан ұтша онна, Юнускай атынан Саха Академический театрын коллективтара күнді көрі өтшілерін балағаны егер онна алтыннега көтелер. Таттылы үнші чымағар Саха литературатын түрітті әтші, сұруя әтші, бөліхөк Алексей Елисеевич Кулаковская өксікілағы өксөй скверин тұтута сағаланна. Бұ 1 миллион 912 түгінші сумалағы барағай бірайек, Россия президентін ғранын өйір фондатын нөңі өбіленне. Улыстағы корреспондент Жанна Бурмистрова ұстыбы сюжеті. Сайын айы ұрақтын чугастын кырылас кумақтағы сөтеулгер сиренен, амма әбе ұра сұтынан ғойыр жам сире білі сәргексиер. Бұл рыңғыттан манна Бағалай Атласов барағай толқуын олыққа келдерер боллағына, аны бұ сайын кергенне кулачықафтар өксікілі әлөксес кеверін тұтуға ұлыстылар. Өйге оңя бұды баға сана бастың оң хоқтарға күбулдуян кытыл ажо керкен еріттен чичымақтар кеме суық өрелілер. Нейлек салалтата тыл көтегорын кытта Луиза Савична ұлсыбытын ұпсаран бар бұд. Толкуй тұта кумағыға түйен Вячеслав Иванович әскейін оңыр бұд. Сахар Республикатын сұрыналыстырын сойуға бұ үйелеғ бұрайығы өйен Россия президентінің ғранығар кытты бұдтар. Бастығы түйімеққа бәрт қыранан қоттыр бұдтары өсеті бейірден айар бөлі көнерулері келлерін екес түйімеққа жә күй бұдтар. Үбін қатшытан ол бейтерілі тәбітінен өкелер. Негінен өтчетті дағыны әлбәқ, өлеті әлбәқ, оны өтек ординатор дағпыт. Халай әтчіп Луиза Савишна, онтын координатор Тамара Кодечковская, оны түмін. Бірді ғанан күрдіқі, маңна ұлыс дағыны, нәхілек дағыны өбі қатшыда бар бат. Бұ 1 900 000 түгінші бәләқ. Оның бұл әді Россия президентінің грантарыттан келбіт өп қартшы бұл олық бұ чечімаққа, нәхілекке, ұлысқа олық бәләқ. Өксікілің скверігер Қырасығабай қыз онына өріс бәләқтер айымдыларығыр скульптурны өңіқтары олық ұрдылар. Аны ойын түйілі кетчігей бай сайын келейті баянай алғыға сүйін толбұт әмәқсін ұрғата онтан да атын өксікілің айымдылара өңіқ болан бұ қытылға кеткелектері. Сұрынар тоқпыт скульптура бұт. Арка, кири, кириге. Оны боллана аллук маскамарына там барамыз, жарыятын соғызгынлық тақпыт, тугар хама юәтігер чипчалығар өксек олар ұқтақ. Олыны өксек пасиян оғылан бітенерер. Сквер барыта 11 скульптуранан керке еға, бұйыл 5 айылдыға. Жауынны әхил үлі түмігін бары керексі көрі өқпіт. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Қағалас Покровскай ғыр манастыр көлігер құстар олық сұйдылар. Әлбаққы бартырылағы жәлер әрділаргар бар көлге қорат олықтағы Юрий Яковлев ікке қағы онны құғы ұтыққа ден әтей көтіқ біте. Көғіл әхіне олықтағы жағылта өйен көтірдірген аң мере өліхеттіре ұғы ұстасыл жар мазже тұттылар. Кығының қағайын көтірдірі бейтігерілігі онтон келер сылғы құсақсанын өссөл бәтер бағасын алақтыр. Олық тоқтыру көтірдірі келебінен ғатыман ген көрді өлір. Олымдығыр құстар туарағы жабылқаны ордыролдырын етінер әлір. Бүлі құрталықтағы Роза Анимпадистова сағын тұқары үйіне айылырдыр. Бұйыл дағыны ғұрочы тергені рас жерекен сібекінен керкей бет, көяс сайын тұран ұғыру тағада өлгімнік үміт. Бұ арбуз ағанөктен арбуз. Бұ келелі әлі келеттен әрі арыты ұлақан болар. Бұ ұжы сетен әрімдер. Эти курдук Розина Кентьевна арбустан сағалаан оғыротунаға бұйылды өлгімні гүммет. Ол курдук қазда сиринен оғырсута помидора, кабачога тыквата, араға әлбәқ. Онтан бұ барыта оғырот чутқа хайка, сәтті оны сыллардаққа, оройон кейнігер көхін кейдегіттен сағалаа бұтсы бүлдір жарыгам. Помидора арас көріңі бұру балаң көрімін. Онтан сағамай сөбілерім ниска рослайдарым. Уғыр сразу қытарар, ол ниска рослай деңі. Крайный север, дасник, северенок, день арасортер орду. Бу садовый малина,
болар бұттан екускайттан ағал бұдым 5 ыл болла ағын үрден бері. Білейін күн айы бір деп елін құмыя тұрабын, оны сразу тоңыра неевін. Ағы ғоныс қарғыр чүгахабы желі ақы хайқа сахырдың ден оларын қалбаққа күннеті түбіге бахам. Кене ұлу сапшествіна ұлығын көкте ақыттығылаға народный хор ұрғыта сымнаға селелек ұғыру отчуд өте сүбәхет. Бұл ебітін тұттан 15 лақы келіп біт. Ол кенттен бастақы үйнайым гладиолус еті. Онтан ұлы постоянны үйнерім гладиолу. Үйнері ребекін баған араға, онтын бұйызғаттан сағылан мұнагалетникі көхінері бін. Манна де көмелігір оған бұғыдер. Хәтті мағыс бар болмақты. Ол онтын ағылан әбәбір көмелігі бін үйнәйге әдді күралан көмелігі өретім. Дұладын істимайы әбәйіне әмәлбәне. Отуттан тақсасыл ұғыротағын үннеретінен сібәкке олардуытынан жарықтамыт Розина Кентевна. Бұсыллар ұстата мұнымыт білейтіне дәрдерге саңа сағалатшыларға тарағатар үтуе үгестәқ. Ол күрдікіне қакәләлілер арасады ұлары, әлбәқ саңаны біләрі, кенсербелерге үйерінәрі. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Санкт-Петербург оракытылы бұт 5 тұғыншы кейлі ақпалу марафонға сақас реттен түріттәғ Артур Бурцов қытынна. Кене 10 километрі ұғынна ақтырасыны сүйрен бейтекке кейінен келлі. Бұлырын Артуру бұл білдер көстір марафонға үхіс бошоттағ местағай тіксі біте, оның бұйыл көрдірүйтін тұпсадды. Пандемия астағына балағаны егер Артур Бурцов Россияда ақпалу марафон чемпионаты қытыға. Карина Колесова ден қырашан блогер іскен ұрыны көйді. Бұтығынан кене инстаграмға тұз страницы тігір үлігінне. Ұғырхан ұрыны қытары қайдақ оқсы ғырын туынан блогу Карина етінен ұтар. Манна кене қайдақ әмтенерін тағынан арас көрдөк видеолары ұстан тағырыр. Оны бардың 6-4 түгінші кей сәрген кетір. Карина бұйыл үз сыл болан баран басты қытын осколаға барыға күшан ол үліне жетіктен өрінері. Карина ұрыхан ұрыны көйбітін туғынан сонын үгіз кейіне сәне әртті кенілер қырачан блогерге істің ирақтылары сұруян қалдырдылар. Всем привет, меня зовут Карина Колесова. Большинство меня знают как Каришку, которая борется с раком крови. Два года назад мне поставили страшный диагноз, который перевернул нашу жизнь на 360 градусов. Это острый лимфобластный лейкоз, рак крови. Ну и на протяжении двух лет мы боролись, упорно боролись. И вчера мы получили долгожданную выписку, самую главную за эти два года, о том, что я в ремиссии, что я победила эту страшную болезнь. Эмоции, конечно, были непередаваемые, потому что, ну, такие эмоции не может пережить или знать эти эмоции человек, который не болел этим и не победил эту болезнь. Из-за этого они такие, ну, незабываемые и непередаваемые. Соның мұт етінде кәтенге болың көрсе қадер.